iwe kule ncwadi ka Dr. Luke bhalela ke umhlobo wakhe uTheophile. Ile ncwadi ke uLuke ayibhalileyo incwadi yezenzo balisela ke umhlobo wakhe uTheophile esithi kuye kukho izinto endizibonileyo ezisenziwa nguYesu nendithe ke lingqina lazo. Baphulaphuli beSabela FM sifunde ke kwincwadi kaLuka 19 sahluko ke esizobambelela kuso u-19 ivesi yona uverse 10. Kuba unyana womntu weza kufuna nokusindisa oko kulahlekileyo, lilizwi lemvuselelo eli Thixo ngubawo ke makasikelele ilizwi lakhe. Baphulaphuli beSabela FM sidibana pha noYesu uLuka ke apha ku chapter 18 xa iphela the last 35 kuyotsho ku43 uthetha ngemfama yaseJericho ethe xa ibuzisa intoba kutheni kwakwinizela apha edolophini namhlanje yantoni le ngxokolo ingaka, kwangathi kufike upresident, kwangathi kufike ukumkani. Bathi ke abantu xa bemphendula aba bantu babona bexokozela kangaka kungenxa intoba kukho uYesu waseNazaretha phakathi kwesixeko saseJericho. Ithe ke lemfama ikude yabomboloza ngelizwi elikhulu yathi, Yesu nyana kaDavide ndenzele inceba. Ndicela bethunana sinothe izinto ezimbini. Lemfama identifya uYesu okokuba ungubani. Okwesibini ithi seleke ithe ungunyana womntu, iphinde kwayona ithi lemfama ndenzele inceba. Ngathi iqonda okokuba unyana womntu unamandla okusindisa nokuphilisa abagulayo nabafayo. Baphulaphuli beSabela FM ithi ke iBhayibhile uthe akuba ethe nyana kaDavide wema uYesu because uyeva uYesu okokuba ubizwa ngumntu okwaziyo ukum-identifya okokuba ungubani na. And ke xa emayo uYesu wathi mayibizwe lemfama. Baphulaphuli beSabela FM yaziswa kuye ke uYesu. Xa encokola nayo uYesu uyibuza umbuzo omnye, ufuna ndikwenzele ntoni na? Ayathandabuza lemfama yathi ukuba ndibuye ndibone. Wathi uYesu ukholo lwakho lukusindisile, buya ubone. Ithi iBhayibhile kwaoko yabuya yabona. Aqhubeke uYesu ke ehamba ngendlela emveni kwalo mmangaliso. Baphulaphuli beSabela FM aqhubeke hamba ngendlela kube khona kuba kuyaxokozela abantu abalandela uYesu nabantu abafuna uYesu baninzi. Baphulaphuli kodwa kukho indoda ephethe uSars ababuthi berhafu. Baphulaphuli beSabela FM igovernor yakwaSars ngelo xesha. Baphulaphuli abantu bakwaSars ke babengacacelwanga ngexesha leBhayibhile kuba endaweni yoba bafike bathatha u10% babethatha u70 no80%. Ngamanye amazwi xa kufuneka bathatha igusha enye bayise ezitax ukumkani, bona babekokelela igusha eziyi20 base1 eofisini bashiya 19 bazivalele kwizibaya zabo. So abantu babesazi into yokokuba batyebile ababuthi berhafu, hayi ngenxa yento baberhola imivuzo phezulu, kodwa phezu kole imivuzo abayirholayo banayo necorruption. Baphulaphuli beSabela FM yokuba bathathe kumahlwempu. Baphulaphuli beSabela so ke ababuthi berhafu
ooZakeyi babengafunwa ngabantu, kodwa uZakeyi, baphulaphuli beSabela FM, ndicela ukutsho into yokokuba wayengafani nale mfama. Kwakungekho nto uZakeyi angenayo. Imali uZakeyi wayinayo, impilo uZakeyi wayiphilile, amanqina amabini esebenza, iingalo zombini, indlebe, umlomo nomlomo, namehlo nempumlo baphulaphuli ikwazi ukusebenza. So uZakeyi was well off physically and financially, and so all what uZakeyi wayifuna, ithi iBhayibhile, wayifuna nje ukuthi lo mntu kuhlala kuthethwa ngaye kuthiwa nguYesu, urhalela nje ukumbona. There was nothing emtsala kuYesu uZakeyi, because uZakeyi unento zonke zehlabathi, baphulaphuli beSabela FM. uZakeyi utyebile, uZakeyi usempilweni, akukho nto ayifunayo kuYesu, baphulaphuli. Ayifani nale mfama esisuka kuyo kwalapha eJeriko, yona ebithe Yesu ndincede okokuba ndibuye ndibone, baphulaphuli beSabela FM. Uthi uZakeyi ndifuna nje ukumbona, kodwa into emvaleleke uZakeyi kuba wayemfitshane yayindimbane yabantu. Abantu benza into yokokuba uZakeyi angakwazi ukumbona uYesu. Wenza icebo uZakeyi, wakhwela emthini, baphulaphuli beSabela FM. Ithi iBhayibhile yam ke yaba nguYesu, baphulaphuli, yaba nguYesu okhetha ukuyogqitha ngakuloo mthi uZakeyi akhwele kuwo, baphulaphuli beSabela FM. Xa ifika kuloo mthi akhwele kuZakeyi, wamqwalasela uZakeyi, baphulaphuli beSabela FM. Wathi kuye, Zakeyi, wambiza ngegama, wathi yehla emthini kuba namhlanje ndimele kukulaliswa endlini yakho. Niyambona bethunana uThixo, bazalwane bam, ingathi uThixo uyacela, kodwa uThixo uyadimanda, uyakhomanda. Uthi uThixo, ndiza kulalisa namhlanje endlini yakho, Zakeyi, baphulaphuli beSabela FM. Ewe, yaba nguYesu okhetha ukugqitha ngasemthini uZakeyi akuwo, kuba baphulaphuli asimkhethanga uThixo, kodwa nguThixo osikhethileyo, baphulaphuli beSabela FM. Ewe, bonani uthando olungaka asenzele lona uThixo. Ewe, baphulaphuli beSabela FM, olokokuba ncame okuphela konyana ozelweyo, ukuze mna nawe sisindiswe, baphulaphuli beSabela FM. Ngoko ke ndiza kuni namhlanje ndisithi ke, ndisifuna ukuthi ke kuni, xa uZakeyi esehla emthini, akukho nto eshukumayo enhliziyweni. Because xa ndifunda uverse 8, wehle nje uZakeyi, babheka endlini, bahumzela abantu bathi, ngumntu onjani lo oyolalisa endlini yomoni? Bathi akanoba ngumesiya lo. And ke baphulaphuli, xa kunjalo uZakeyi wayiva lento okokuba abantu abonwabanga, kodwa wavuyiswa yintwenye into yokokuba lo Mesiya onguKristu akamgwebi, akamehluleli, baphulaphuli beSabela FM. Kuthiwa ke kuthe xa kufikwa endlini, bazalwane bam, xa ndiyipicturisha lento, ngoba uthi uverse 8, wema ke uZakeyi. Ndicinga kungexesha sebesendlini, mhlawumbi begqibodla ukudla kwangokuhlwa, isophoro, baphulaphuli beSabela FM. Kanye ngeso sithuba uthi umbhali, wema ke uZakeyi, wathi uyabona isiqingatha sempahla yam ndizasabela amahlwempu. Into amenza into uZakeyi, baphulaphuli beSabela FM, azisethe enhliziyweni i-presence of God, bubukho bukaYesu, baphulaphuli beSabela FM, endlini yakhe, baphulaphuli beSabela FM. Wathi uyabona Nkosi, nokokuba ndithe ndadla into yomntu ngobuqhophololo, uba kukhona umuntu onebango ndizombuyisela kane, baphulaphuli beSabela FM. Ndivumeleni ndithi kuni, baphulaphuli beSabela FM, uZakeyi eyona nto emenza into yokokuba azigqogqe, azikhangele, kungenxa yento yokokuba uYesu ungena endlini
endlini yakhe. Baphulaphula beSabela FM, wakufika uYesu kuwe, wakuliva ilizwi likaYesu zikhangele emphulaphuli enhlizweni yakho. uZakeyi wenza introspection, wafika wazibona into yokuba ungcolile, ume phambi komuntu ongcwele. Wathi ke ngoku uZakeyi, ndicela ulahla yonke inkohlakalo. Baphulaphuli beSabela FM, wema phambi koYesu, wema phambi koYesu. uYesu ke ngoku wenza istatement esiconfirm uZakeyi esithi kuye, namhlanje kufike usindiso kule ndlu, ngokuba naye bethunana wamconfirm uYesu, wathi naye bethunana ufanele ukusindiswa kuba ungunyana kaAbraham uZakeyi. Bazalwane bam abazintanda, wagqibela kuYesu esithi kuba unyana womntu, wathi ipurpose yokuza, wathi unyana womntu weza emhlabeni ukuzofuna nokusindisa oko kulahlekileyo. uYesu uyabafuna abantu abakude noThixo. Baphulaphuli beSabela FM, ewe umfundisi umile, uyakubiza. Umfundisi onguYesu uyasibiza. Baphulaphuli beSabela FM, izani kuYesu, izani kuYesu. uYesu weza ukuze abo basindwayo babulalekayo ngumthwalo abanikeze ukuphumla. Baphulaphuli beSabela FM, izani kumnina ngoko nisindwayo nibulalekayo ngimithwalo ndoninika ukuphumla. Baphulaphuli beSabela FM, there is rest, kukhona ukuphumla. Baphulaphuli, umuntu lo uhlala ngaphakathi enengxoxo nempikiswano nemibuzo anayo, kodwa wokuba kuYesu ufumana ukuphumla, ukuzola komphefumlo, ube ne-inner peace. Kodwa kukhona uqhwithelo ngaphandle, kodwa umphefumlo wona ube uzolile. Baphulaphuli beSabela FM, unyana womntu weza ukuzofuna nokusindisa abo balahlekileyo. Sime kuloo ndawo ngoku sizothi bethunana uKristu yi-ankile yomphefumlo. Kuthi itheology zitshintsha, zithi izinto zisenzeka esingazange sazibona. Baphulaphuli beSabela FM, kuthi izinto siziqhelile senzeka ngendlela esingaziqhelanga, kodwa uYesu yena akunikeza ukuzola nokuzinza komphefumlo. Siza kuni namhlanje sithi uYesu ufuna abantu abadiniweyo, ufuna abantu ekudala bezizama becinga into yokuba bangalungelwa, kodwa izinto azihambi kakuhle. Yewethu uYesu ufuna abantu abanemali, abantu abanezinto, abantu abangaxaki, abantu abanempilo. Uyabafuna uYesu. Nabagulayo uYesu uyabafuna. Baphulaphuli, amasela namabhada, amanxila nabaphangi, ewe baphulaphuli, izityebi nezilambi, bonke aba bantu bayafunwa nguYesu, bayabizwa nguYesu. Baphulaphuli beSabela FM, ewe sizonikhangela ngoku okaThixo ekhangela uAdam. Adam uphi? Ewe kuba uAdam wayisukile kwiposition uThixo emshiye kuyo. Uzokufuna uYesu kuba kule ndawo kuyo kuye kwaqhawuka inetwork phakathi kwakho nezulu. Uzokonecta ke baphulaphuli uYesu, usiphethele uYesu, uyirouter uYesu, usiphethele inetwork. Baphulaphuli beSabela FM, ukuze unxibelelwano phakathi kwethu noThixo lungeqhawuki, lungapheli. Ndiza kuni ngoba baphulaphuli, ndizothi kuni uYesu wezokufuna nokusindisa. Uba ungafele esonweni ngeke unwabe uThixo. Baphulaphuli beSabela FM, ewe akuhlanga ukufa komuntu, kodwa uwesi ukufa komuntu ongakholwayo. Baphulaphuli beSabela FM, uThixo uyakhathazeka ngumuntu ofe ngamazi, ngoba ngapha kwengcwaba akukho nguquko. Uba wazananga noYesu namhlanje ngapha kwengcwaba ozukwazi ukuthi Yesu ndiyakuvuma uyinkosi. Weza kuYesu ezokufuna nokusindisa abo balahlekileyo. Baphulaphuli beSabela FM, besihlele emnyameni
emnyameni singamazi uKristu baphulaphuli beSabela FM besikade sisenza ngokwethu kodwa uYesu weza ukuzosifuna nokuzosindisa insindiso baphulaphuli iza nenkululeko insindiso iza nenkululeko. Salvation comes with freedom of choice, freedom of everything. uYesu uzisa inkululeko baphulaphuli beSabela FM ngokuya sasingazani noYesu sasenziswa noba yintoni ngabantu abathi bayanceda bayaphilisa, ngabantu abathi bayanceda izifo, besibiza ibhokhwe ezingena bani baphulaphuli beSabela FM bengakhathali noba asinazo ezizinto abazifunayo. Kodwa xa ufunda uchapter 18 ufika uYesu ephilisa imfama yaseJericho free of charge, hayi mahala baphulaphuli, kuba kuYesu kukhona imvuze yothando nobubele. Ngoko ke uthi ke lemfama yaseJericho, Yesu nyana kaDavide ndenzela inceba, caphule ebukhulwini bothando lwakho undabele isabelo esindilingeneyo. Baphulaphuli beSabela FM wamphikisa uYesu, wamvula amehlo akhe aphinda abona izinto kwaThixo sizinikwa free of charge. Ngaphandle kwaThixo siyasebenzela izinto kwaye siyabulaleka sizama into yokuba samkeleke. Baphulaphuli beSabela FM kwaThixo namahlwempu ayafunwa nguThixo, akathenga uThixo ngamali. Baphulaphuli beSabela FM sinikwe kwinkululeko, athi umbhali imani ngoko enkululekweni, athe uKristu wanikhululela kuyo ukuze ningabuye nibanjwe idoko yobukhoboka. Asikho ngasingomakhoboka xa sikuKristu sikwinkululeko. Baphulaphuli beSabela FM sikhululekile xa sikuKristu. Baphulaphuli beSabela FM yile nto bathi abantu xa befuna usicinezela ngomnqophiso omdala bathi fanele sigcine isabatha. Sathi thina abantu bakaKristu noba kungomvulo, noba kungolwesihlanu, noba kungomgqibelo, noba kungolwesithathu, okusalayo masigcine unxibelelwano noThixo lukhona. Into ebalulekileyo noba siyatya noba siyasela masenzele loo nto uzuko lukaThixo. Every day we must worship God. Baphulaphuli beSabela FM ewe sikhululekile kwaKristu, bazalwane bam abazintanda. Into yamenza ke buza ke anikezele is the presence of Jesus Christ endlini yakhe. Baphulaphuli beSabela FM ewe kwayara yasekhaya mawungacima umlilo esibingeleleni, bashumayeli belizwi likaThixo mawungacima umlilo esibingeleleni, bathandazi mawungacima umlilo esibingelelweni. Ubushushu bealtar kaKristu baphulaphuli buzokwenza into yoba kunyibilekise inhliziyo zilikhuni nezaziwayo into yokuba ezinhliziyo zililike, kodwa ngenxa yobushushu bealtar baphulaphuli kwanyibilekisa inhliziyo. Ndiyanimema ngoku emabandleni ndithi kuni lungisani isibingelelo, isibingelelo sibe namandla, sikhupha umoya oshushu, sikhupha umoya olophu, ukuze umuntu asakuva kushushu enhliziyweni asigocagoce, asuse bonke ukungcola, athi Thixo hlamba lenhliziyo uyenze ngcwele, ilungise ixokise, uyenze msulwa. Baphulaphuli beSabela FM ewe ndiza kuni namhlanje ndithi uYesu uyasifuna, uYesu uyasikhangela, uyayazi xa ukhangela mphulaphuli, noba ukhangela imali endlini yakho, uphakamisa ibhedi, uthatha umtshayelo, utshayele kuyo yonke indawo, umuve ne-wardrobes,
for into yokokuba le nto uyikhangelayo ude uyifumane. Wenje njalo kuThixo emazulwini, wasusa zonke izinto, wasunyana wakhe emnqamlezweni, ukuze mna nawe sisindiswe. Athe uYesu, uba ndithe ndaphakanyiswa, uba uthe umnqamlezo wenyuswa wamiswa, bonke abantu ndabatsalela kum kuba bazobe betsalwa ngamandla omnqamlezo. Baphulaphuli beSabela FM, nanku kuKristu osinika inkululeko, nanku uKristu owasithenga ngegazi lakhe elinexabiso. Uyasifuna uThixo wethu, akalandi izilando. Noba ubuwenze ntoni izolo, noba waziwa ngokuthengisa ngomzimba, noba waziwa ngobungumbulali, kodwa kuThixo uzuza isidalwa esitsha, uba ngumuntu omtsha xa kuKristu. Konke okudala kugqithile. Baphulaphuli beSabela FM, ufuneka nje ube kuKristu. Baphulaphuli, zonke izono zakho ziyaxolelwa xa kuKristu. Baphulaphuli beSabela FM, nathi sihlela apha evangeleni ngomande sikonfesa izono zethu, sisithi Thixo sikonile senza oku noku, uThixo sixolele. Athathe izono zethu ezibheke entshonalanga, yena ame empumalanga. Baphulaphuli, asilibale uThixo izono zethu. uYesu weza kufuna nokusindisa oko kulahlekileyo.